surat ngentay ikan biya kita ket naggapo ni pagayam araglinged iti nagan nga Irene di Trancoville, Baguio City. Kaya't kumita paindrama ti pakasaritaak bareng makaipaay adal kadagiti padak na andaan iti ambisyon. Sana dakas ti agambisyon no kabaalan tay lakit di aragpaten iti nasayaat awagas. Bueno gagayem, intay denggen ti pakasaritaan ni Irene. Nanakati? Adamanan day ta, disturbo. Sangumlatan anak, kababain mat no pakitaam iti saan anasayaat. Diyak narod kayat ti sumangit ya sino man ngagkursunada kanyak nanan. Uray di mo kayat, sangwam kat ibagam kan ko na iti nasayaat asaan mo pa'y akayat ti makiin na yan. Taubing ka pa'y ititawan mo abain ti. Wala saan, ibagam nga ipasnak mo pa'y ti agatan. Dakay ka din, Ana. Mayak man. Umuli ka latan, Barok! O sige, Irene. Inkasabtan. Pasensya kan, Luel. Busy ak ngamin kita, tado ti research work ko. Kasta ka di? Wan. O sige. Maliwak to lang arodan ti umay pumasyar. Sige. Agyamanak na maawatan na ka. Kanayan ka amaawatan na Irene. Ket sapay na kuma. Maawatan na kumat. Nakaananus ka mang paspasyar iti dayjay a babae. Sino nana? Dayjay nga Irene. Nana? Kunamot lan asino? Nasingpot mo't niya Irene, nana. Nasingpot kit di dayjayat. Bambanugan na kaakanayon. Di na pa'y laibagan no at damat lanamnamam won no awan. Mapain siguro, nana. Okay lang mo't kanya. Ay nabarok, agsaysayang kala iti panawon mo. Ha? Am-amukon ni Irene. Kabagyak dayjay. Iso nga am-amuk idan. Ay nakasitanakan. Agsarsarot ka lang arudan. Agawat ka pa'y latigabsoon, alabaam. Ay nanti, kaya't ko lang amin ang makaadal ni Irene. Nga oray di mo kabaulat? Kabaulat, ay Anya? kabaulat, anti. Kan may sa, kaya't di anak ko makaadal. Iso ato nga. Dayta, ti bagbagak. Tauray di yun kabaulan nga agina. Kas kay laasino amang ipilit iti kayat siyaw. Intun kuan na ustel kan. Apay ngamin nga iso ti dengdenggan yun, nanang. Imbis sa tumulong, mangupay. Nagalas ti ugali na. Makapasulon. Saan mo latan nga ikaskaso, anak? Pagadalan ka, basta ka ba ilaklakit di? Talaga akayat ko ti makaadal, nanang. Tadyak kayat ti malalais kun matagtagibasit. Kasi ter aramidon ni Lola Gida. Kayat ko tagbalin to abaknang. Ta ipakitak kin ni Lola Gida. Akabailak ti ngumato. Nga uray lalaisan na ta. Anak, di ka kumaagpasilo iti madi nga aramid ti tao. Iti kasta, saan ka madadaal? Basta ragpatag ti arapaap ko, nanang. Nga uray asino pa'y ditat aggandat amang lapod kanyak. Apay atap-tapayaam tamuging mo, katay. Nabanugak namin ang naglabaan ti. Napakapsul, anak. Amang ano di mon kabaulan ti agawid? Inanak labasit, kalpasan na, ituloy kunti magna nga agawid. Dayta tisang kaibagakkan ka. Di ka agkaraawat iti labaam aginabsuon. Basit laang mo tili na ba kada Ma'am Elena? Kano nakita ka na gado? Uray ta saan mo't anamurang tilupot na. Nalakalaang alabaan. Dayta katikunakkan ka. Kit-kita lang nga rodan, tirigat mo amakilablaba. Ngamparwaram pa'y laadi ka marigatan. Kabailak antino para iti anak ko. Kaslakan to maasino nga minakunak. Dinto pa'y pagadalon ni Berto jay may nga anak da. Kat nakabakbak nang da. Si kamot kan amang urkurangos ti kaslasino akong di paadal iti anak na. Nenenenenay. Timmakder kamutan iti nagtugawam. Sige, auntie. Mapanahon. Kasla di mo kaya tadenggan ti bagbagakan ka. Narigat ti agraraman, kate. Ka? Agraraman amang paadal iti anak na. Nanana. Tay mat sumangka agraraman ti masabat ka. Nananay. Ay, apay Irene. Kaslawan nakita ma. Ha? Kwa? Ada ngamin pampanunutik, Lola. Iso,
Di kay nadlaw adagos. Di ka pala nakaad-adal ngam kas kalaasinon nga awan am-am mo na. Saan mo't Lola Gida? Adala pang panunutot. Tarupam! Di nakpagbalinan nga awan am mo na Feeling rich kan feeling high kamatan. Ha? Mamirmiraut kan tumatlaang. Pwa! Bastos na dyan nga ikip mo, nanang. Ni ka di antigida ti dakdak kamatang. O, nanang. Apay ayan. Pinagsasawan na kit din iti nakasabatak kan kuana. Apay pinagsasawan na ka. Gapo siguro tinalaos nga apal na Gapo ta oray marigrigat takot mapaadal na. Anak, saan mulatan nga ikaskaso ni ikit gida? Ngamin, no pansinam tikas ding ipakpakita na kadata, masulisog kang agbasol. Iso abay amon, oray ta saan natamat adangdangran. Nakarkaro pa'y amakadangran ti panagsasauna. Maminsan pa'y ngaramidon na tikas dito tutupakon. Anya, wala nam. Pasensyan numasong batak. Taday tamot ti mayan natukkan ko, anak. Nay, si kamat gayam, Lowell. Wan, anak kita. Imayak man gimatang iti sabon iti istorya anti saling. At daman ibagakan ka, Barok. Anya day tanan, ha? Dayjay nga ay reg. Apay ni Irene? Apay, saan mo amadlaw, ti kinagrarabad na? Tila ibagbagayo, nana. Nasingpot ni Irene. Naggagat nga agadal. Nanakaw. Ay, kasjay, nanakam. Para makita Nana. Nagbastos, ibagamkit din ananakam, kan nasingpat. Anya ka diti naramid na kada kayo. Tapaya kastat ibagbagayo. Agasam ti inaramid na. Dandani kami agdindong parngam kaslawan nakita na. Feeling mo't jay anak ti jablo a babae. Di pala nakaturturpos ngam nangaton. Iso ano siyak ti sika, bayakaw. Ay ayatep ni Irene, nana. Ket saan ko nga ibain day tayo ti uri asino? Anya? Kati bakit siya klaptan ti manggad. Masapol nga agtinulong ta, Johnny. Kaya't ngamin ni Irene ti makaadal. Pagisartingan tapay laing tapno mayinanam. Anya? Das mo tapagbiag tayo ti masapsapula kiti inal daw. Uy, saan kan nagtrabaho? Ngam kasanon ti panagadal ni Irene. Kasaritak ngagsardeng pay laing iti makatawag. Sigurado ama di dayjay. Maawatan na kami kumaanak ko. Masyanak iti inam. Kanayonan ngagsakit gapu iti panagaw-awat na iti labatan Jak lakit di kayat agsardeng tatang. Jak kayat ti malalais. Kayat ko ti ngumato. Tapno iparupak kadag iti managlais akakabagyan kan am-am mo. Akabalak mo ti ngumato. Saan na nasaya at ti pampanunuto, manak? Ni Lola Gida ti saan anasaya at aramidan na. Tuladem ka de? Saan? Kan may isa? Saan laan ni Lola Gida ti kasta? Ado da pa'y dito lugar tayo? Ado ti managtagibasit kan manang lais. Isu ajak kayat tagsardeng agadal tatang. Sana nasaya at tinapride na urayan ako. Depende Basta agadalak. Ngamawanan ti mabalin may. Amumot ti kasasaan tayo. Di ag self-supportingak. Mano, umutang akon it ikarok to. Yeah. Come in. Good morning, sir. Umasidag ka dito, iha. Ket agtugaw ka. Agyaman na, sir. Amukon ti kagaram. Ken amuk matan ti parikot mo. Kasano nga muyo, sir? Nasaw ti kaadalam kanya. May sakadagiti gagayem mo. Ni Alona. Ha? Nagbidutak ka di, iha. Kwa, sir? Anya ka di timbagan ni Alona kada kayo? Parikot mo kano ti pag-tuition mo. Ta agkarasakitin. Wan na rod, sir. Pudno day ta. Matulungan ka, iha. Basta tulungan laki di ti pagim. Sa bali di pa nagkita na kanya.
Ay, sir, anya ka diti kayat yung asawan? Well, amom iha, prangka, napintas ka. Sayang ka. Kakanat mo dun, ti Bugbagan. Anya nga diti kayat yung asawan? Amo ka di mo kaya tagsarden nga gatal. Tanang ato tarapap mo. Pudno data, sir. Solve, iha. Siyak ti makamukan ka. Amin na kayat mo pangragpat itarapap mo. Ipae ko nga awan kurang na. Mabalin pa ikit di nga adda surok na. Nulaki dito o manugot ka iti kayat ko. Nga, anya, sir? Idawag ti imam kadag iti dadakkel mo iti kabitan na panawan. Ket, maragpat muntum itarapap mo. Anya nga italuel. Mama kita. Di naktumot pat-pat dyan ide. Ipilit mo kanyak anas singpet dayjay nga Irene. Rupat kwartamat gayam. Nagpuskol ti rupa na. Dila na ariyakan anang tutok iti balo at don. Kansan la aday ta. At dapay kanu imbalayan na ije Mindanao kan Bisaya. Jak amo ano maikamanungatan ni Irene iti biyag na. Nana, jak kayatan na lagi panday ta. Kayat ko alipatan ti amin. Isa, pumanawak diti lugar tayo iti kabitan na panawan. Apa yung tinong panak, Henry? Oh my God, ito! Sasakyan ko! Nagsakit! Anya ka diti basal ko kan ka! Danga! Adan asawam! Iso asaan kan ang makigargarang gandyang ka na kiti kaadal malalaki! Sigod mo't agagayam ko dagijay! Kasla kakabsat ti pangibilbilanga ka dapat! Boston! Saan kan niya grasog? Manipod ita! Saan kan asumrek iti pagadalan? Anya lang arudan ti kayat ng aramidam. No saan nakamutin na kayat na pagadalan? Kayat nakikubuklatan iti dakkel abalay na tata. Kasari tami tinasaya at anak. Nagpagpakaasi ang payan, lumawan ti dinggan na. Kanayan na katiswan. Nabuyo. Irene! Irene, anak! Apay, anya tinapasama. Kaslada ng kabil kan ni Irene nga anak ta. Ha? Asino ngay? Patsik ang nasangputan ni Henry. Kanayon ka no adusaan na di anak ta. Lalabas nga mente kinaman nang imon na. Diyos ko. Kaasimot niya Irene nga anak ta. Saan na lang arudin apagadalan? Kanayon na pa'y aranggasan. Sa dista na di abaknang. Isayawid kon ti anak ta. Anya? Iyawid kon ni Irene sakbay ang mapatay na. Dahito iti tandaan na Irene. Saan kan ang makarwar iti dahito abalay? Anya? Agipulpulong kagaya makanayon iti amam. Marigatan ako ni Tidanam. Agsinatan. Sakbay ang mapasamag dahito akid mo. Matay kabay. Anya? Nalabas nga min tiki naman nangimon mo. Kayat na kaya dayo kadagiti amin nagagayam ka na mamok. Pati naganak kanyak. Saan mo akayat akasarita kida? Si kalatan ti kasang sawok kun kasarsaritak ti kayat mo. Patayin naglayan! Sige! Lumaban ni kabay! Papatayin kan! Ala, lukatam tiri daw. Irene, anak ko. Papayakas ta tilangam. Nagadoalitam di taropam. Tatang, yawid na ko. Sige, mapantan. Saan tan ngagtaktak? Sige, tatang, darasin ta. Saan kayo makatayo? Hindi kayo nasibya! No, di yung kayak ti Mayraman! Tulungan na kami! Wilay kaskaso tayo talangay! Ipantayo ni tatang ito ospital! Nadamag ko tinapasamak. So asa anak ka nagtaktak.
Amok akasapulam ti moral support, Irene. Saan, Lowell? Diyak kaya't ti umawat itanyaman na tulong kan ka. Kaguranak ka di. Awanan ti Sir Vic. Isa, di dak ko man pagtaktakan. Di na kami pagtaktakan ka ni Tatang. Saan arumbang nga tulungan na? Sige, panawan na kami. Dengkan na kuma, Irene. Ibagak kan katipod no. Sana pulo sa nagbaliw tiriknakin ka. Isa pang asim. Awatam ti anyaman aning puswan na may paay ko kada kayo. Pang-asim, Irene. Kayat ko apumanaw ni Lowell iti day di akan ito. Tama ba inak karagiti impakpakita ken kuana iti kalabas. Awan ti rupa kay sarang ko ken kuana ngem impilit na ti tumulong kada kami kan Tatang. Pimanaw met adagos ni Henry iti day di akan ito apanang paltok na kan Tatang. Napasnek at imbulong ken nangiroknoy ni Lowell iti rikna na kanyak ngem dakkel tibain ko ken kuana. Iswa jaklap ta inawat tindato na nga ayat. Kastam ket agyamanag kada kayo. Di surat ngentay ikan biag ita agundaway ket naggapo kani pagayam nga Olivia at taga Pangasinan nga agbobord iti Aurora Hill, Baguio City. Kayat kumeta pa'y drama ti pakasaritaa tapno pakaadalan dagiti naranggas at tao. Buwanaw gagayam intay nga rodenggan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Olivia. Siya man ang pagsasaritaan dagitang kakabakyan. Basta saan tak asardangan ang pagsasarita? Apay nga agsangsangit ka nagawid, Olivia. Di nagsardangan ni manang kuy ni nanang. Siyak matlatan ti pagsasaritaan da iji auditorium itay limabasa. Unay matdagitan na pamilya. Siyak latan ti amo da pagsasaritaan. Awan mo ti ar-aramidem adakes kadakwada. Siyak matida pasakitan. Anya ayatin na sayaat nga aramidan. Tapno sardengan dan ti pamilya tayaw. Sang kaibagada nga da sama ni Nunoy. Tinasayaat. Kasarita ta, ni Nunoy. Masipat-sipat kunto pa yamin ida, no kasta ti bagbagada. Pangalagay ita sawak. Kaasimot ni Olivia, saan da asar dengan asis-chismisa? Payan nyo lang ida, nana. Iso ti ibagbagakan ni Olivia. Imbagak asaan na nga ikaskaso, nga urayan niya pa'y ti ibagbagada. Uray agoy oy ti dila da, iti katatarabitab da. Bayan na ida. Masakitan latamot, nana. Uray asino mata? Gusto ti ko na ang barok. Iso nga rod amasya anak ka ni Olivia. Saan mat nga rod alumaban? Isang sangit na latan. Bayan nyo, nana. Takasaritak man di manang Queenie. Anyaya ti basol ni Olivia iti pamilya manang Queenie. Apay ang makibibiyang kay ti parikot mi, Nonoy? Kayan ayat ko ni Olivia. Saan kumamot at tila ibagbagayo ken kuana? Uray kumamot no pudno. Pudnumat! Anya? Adaya asawak? Apay, imbagakan ka nga dasawam? Iso ti bagbagayo ken ni Olivia. Oh, tarabitab da dya babae. Sika ti tarabitab. Ulbod. Bakbakatan niya o nagam na. Anyat ako ng bastos. Idahon ka! Ay kat mabankay tala, bastos! May nibakad. Saan mo napatakkalan ti Riri? Awan serbida kitang aramidem. Urnusan nyo ket day ti amin. Nagawan mo't apanunot mon, Paulo? Saan mo tadakas ti imbaga ka? Apaya kaguranak ngay. Talagang awan utak mo. Anya? Amom, Paulo. Isungawan ba inti tao kun ka, takastaka? Awan tamom, awan tiriknam. Di na kami pa among sakit. Takro! Sana kinatakrot yararamidag ko ini. Pagparparbengak lang, tadyak kaya tiriri. Nauli mo kaklang. Isa ka ba indak dagiti kalugaran tayo?
Kayat ko, ada kayo akamang ti pamilya. Hastan! Awan serbi na kita nga ibagbagam! Takro! Anya ti kunab nunoy. Imay danangyag iti sumods iti balaya. Nana, indarom nakkitin da dya tarabitab. Naamuak mat dayta. Ambo matan ti damag, nagdaras nga agwaras. Ado nga min ti tarabitab dito'y lugar tayo, Nana. Kasano nga ro daytan? Sana ka sumango kini Queenie? Sumango kalat ta, baro. Tano saan? Amangan no agparbo iti sao as saan nga no? Makisarita ka iti nasayaat. No apay at inumpam. No pagsawan nak iti sangod da kapitan, ganda iti kagawad na. Amangan no saan la atong pataramidek kwa na. Ha? Agpurpurag ti darak iti dadya, babae, Nana. Agparbeng ka, barok. Awan kastay napakumbaba a tao. Kasano nga maalagtag pakumbaba ket nagbastos might. Iso ti agar aramid iti riray. Ibagam tula ang dayta iti nasayat asarita iti sangod a kapitan. Bayam nga iso ti agariwawa ijay tapno iso ti madilaw. Saan, Nana? Ha? Ammo yun, Nana. Numapunno ti timba, aglupyas mo't dayta. Iti ababaapan na mapunwarak mo't. Maruwang no jak ikan iti pagnakman na. Sana yung imbaga ko na di mon padakalan. Apay nga indarom mo pala ang ninunoy. Uray lalaki, jak kabutang. Gulo ti sapsapulam ko ini. Apay, Papa. Mabuting ka? Saan nga iti dayta, Resti? Ngam kababain kan ni Kapitan. No makiramraman tayo kit din ti gulo. Nang runa no si Kapay mismo tinagtaudan ti gulo. Sakto pa'y timang tibab ka ni Nonoy. Ah, birbir nga samlatan ni manong mo anonoy. Basta, tulungak ni Mama. Kaduwag iti barangay hall into nagsangod na ka ni Nonoy. Anak ko, bakit? Sursuruan niyo kumatag akong baba. Tapno awan ti makariryo. Agpakalalaki kakit di mat, takro! Nagbastos at talaga dagijay nga agina. Daresti kan Queenie. Wan nga rod, Nanang. Di da ka ba ingi ama ti pagtaangan ka? Iso ti mababain ka dagiti amin ang makalaban da Queenie kan Resti. Pudno, Nanang. Talaga nga ado ti kabusor ni Manang Queenie. Babae ka da lalaki. Uray day ti aresti. Ado mo ti kabusor na babae kan lalaki. Awan ngamin ti pilpilian da ang kaapa. Kabaliktad da ni Paulo. Nagsingpet nga ama. Yung nakaladladingit, tadida pa'y impangag ti pamagbagana. Nagado ti mangidaydayaw kini Manong Paulo. Nagsingpet ka no apos. Kan talaga mo't nagsingpet. Idinto tadama ng Queenie kan Resti. Nakalaslastog da ka no unay. Anya ka no? Talaga mo't analastog da. Isong agpuludan to dagita. Anya ngay dayta nga aramid ti anak mo ani Reste. Napatrobal manen. Awan bibiyang mo, ta saan da ka mo takapkapin ano? Ha? Sa bagay, awan biyang ko ngagpaiso. Nyamno da kayo ti makibiyang. Nalablabos pay. Sa bali man titurong ta sa Noy. Agbalbaliw kakit din Manang Queenie. Tanaibusen ti katulong mo. Nagpapanaw dan, gapo iti nagalas nga ugali yung agina. Kayat mun sa manon ti may babay ni Jay Barangay Hall. Si kakit di ti may babay na. Taadon ti ingkap kapitan mo. Ngam ti resulta, si kamot latayan ti basol. Di mo masmusan! Tukulat to may titakyan mo! Nanay, ba't ti imak? Magalwag ka Nonoy! Wait! Sige! Idaromnak mo nain! Tasaan na titakyag mo titiritiret! Tatangad monton titiritiret! Queenie, bakit? Saan da ka nakababain ka po iti kinauyong mo? Makitam ti kasta nga ugalim. Ngam mapasensyaan ka, asawa kakit nga ron. Ngam no sabali la at tao, talaga at tutupanda ka. Isa maudi kuman nakid daw ko da ito'y Queenie. Agbalbaliw ka kuman.
Awan, deta no Lilia, Nakita dakman pardasak ti magna. Kastalatan ti aramid akan. Diyos ko, ikanak pa'y iti panagiptur. Tadandani dya akong maipturan. Dandanin. Dakkel ti bain ko kin ni Manong Paulo, nana. Iso ajak kayat atutupan ni Manang Queenie. Bayaman, tasyak ti makisarita kan kuana. Sigurado asaan na kayo adang ganday ginanang. Iso abay anyon. Kasaritak itinasayaan. Saan na nga ipangagdag iti marigrigat akas kada tayo? Iso abay anyon, nanang. Nasaysaya at laasyak ti kaapanan ngam pisika. Amaga no kagubal na kapay. Nasaysaya at laasyak ti kagubal nan ngamda kayo abakat, nanang. Ay, mati kawak no apay akasta ti aramiden ni Queenie kan ka. Saan mo't abarasan? Tapno po na akursunada na ni Nunoy. Adamat ni Manong Paulo nga asawa na. Wen nga rod, nataarmat ni Paulo, kada kasing singpet. Adya ngay nga tatiga po ti pangikaskastaan na kan ka. Awan ti amo kabasol ko kan kwa na, nanang. Kasla, timadlaw ko kin ni Manang Queenie. Kagura na dagiti marigrigan. Apay, nalipatan nan tinagtaudan na. Saan damat asigod abak nang Bimak ng laeng, gapukan ni Paulo nga asawa na. Marigrigat mo't dagiti dadakkel na ide. Ay, makauman ti kasta nga ugali na. No di mo kilgaan, awan ti panagbuteng kan panagbain na. Iso asyak man ti mangkilga kan kwa na. Nauma ako. Apay ngin may ka dito sular mi bakit miling? Umayak makisarita kan ka, ading ko. Awan ti panawin ko kadagiti na bangsit at tao. Unay matday ta na pa nagsasaom, ading ko. Nagdigusak matsakbay nga imayak ditoy. Nagshampoak kanaminan. Ore kaskasano. Ammo mitimang dalos iti bagbagime. Pumanaw kan! Wan! Pumanaw akon! Ngampangasim tasardengamon ti anak ko! Asino ka amang pangpangta kanya danga? Awan bain mo talaga! Di na pagsawan iti ko. Apa! Managpustos ka na bakit? Napagat ka man langan! Ano ko? Tibo ko! Sipas tulatay! Anay ko! Ustano! Sige, nanang. Agpulis kayo. Takadwaan na taninunoy ang mapanag pa mediko legal. Anak. Una na. Agpulis kayo. Tamapan tayo iti hospital para iti mediko legal yo. Kalpasan na. Ipablatter tayo diti barangay kan iti police station. Sige, nanang. Darasan tayo. Naturay daunay. Kaasi ni Manong Paulo ang makisarasarita kadagiti mapaspasakitan da Queenie kan reste. Noawan la ni Manong Paulo. Kaasi dagiti nga agina. Ipagpagapudala siguron kin ni Manong Paulo. Saan laada kayo ti irurumandang agina? Adupay. Ngam agpuludan to. Urayan nyo laangan ti barangay settlement, nana. Agyaman ang iti panangisaksakit mo kada kami nga agina, Nonoy. Rumbang laang ngay sakit kayo, nana. Tamok na nasingpot kayo. Kat ipatpatag kayo. Agyaman na, baro. Agyaman kami, Nonoy. Pagsagana kayo. Takalpasan ti settlement. Adan to sorpresa kada kayo adwa. Anya day ta sorpresa. Mamam to. Numapantakin ni Judge Amante. Nakasaganan tumatan ti amin. Sorpresa agti si bubukil a barangay. Talagaan na sorpresa kami kininanang Saan kami apulos ang nakasagana? Sa nabale. Nakasagana mo't amin na napapeles. Dupot ta, makan kan aminan. Simple laang mat dito eh. Ngam, saan niya impagarop dagiti chismo sa ngay kalay saka?
Warwaras ni Queenie nga addan asawak. Anya nga ita, napanagnakan da amin abaro akpay. Asaan ka apagang angawan akas iti padpadamag da. Agyaman ako na inunoy. Ina, nakaragragsakak ita. Dahil ti karagsakan apaset ti biyak ko. Ano ka dyan? Atan sa ang panggap amang rinipo ko ti kalay sata. Saan? At ayo tinagtaulan ti putok. Ay saan nga ipalubos ta kapitan kang dagiti kagawad? Nadamang riribok iti kalay sata. Diyos ko. Mabitla ang taamwak na niya dayjay. Awanan si asawa! Sino tinangpalsog iti asawa? O sino tinangpatay ka pa? Tinagkakasing asawa. O sino tinangpangkukir ka? O sino? Nagasing pati asawa. Patayak mo, tinangpatay ka ni Papa. Ako na magkaristi. Di kagsaway, di kasta. Awanan ni Papa. Jack Maklon tayo namin. Jack Maklon, tipan nakatay ni Papa. Wala siya. Papa. Jack Pulos Maklon na ito. Intun bigat kayo niya agawid nanang. Wan ngagpaiso nanang. Intun bigatin nga agawid kayo. Wan ano, iso ti pakaragsakan yaw. Malagip ko ni Manong Paulo. Kaasimat, isugayam ti pinaltugan da. Wan nga rod, nakasingsingpat a tao. Api nga taakas di tinapasama. Awan ti makaammo iti dayta. Awan ti nakabigbig iti pimaltog. Wan kano, sigon iti damag. Nagtaray da adagos idi napaltugan da ni Manong Paulo. Wan nga rod. Nakamotor da kanumat, awan ti plate number ti motor. Sa agpada da nakabunete iti nangisit. Kasla insiwot iti namay anday ti motor. Apaman na napaltogan da ni Manong Paulo. Kastamat ti damag. Kaasi ni Paulo. Dagiti na panawan na tinakakaasi ita, nanang. Yak pulos ni namnama. Amapukaw dakan, Paulo. Jak maibturan ti kaawan mo. Gusto Mama. Amangan na matalimu daw ka manan. Uray matayak mo tan. Kaawan mo tan ni Papa. Mama. Malagit ko ti maudi akit daw na kanya. Itinaminsan. Jak pulos impang. Terus sa banyak tao. Isama ko niya kita ko na ito ini. Magpalpayo. Awanan di pagpaggang nga asawa na anos. Amang pagpagagan niya. Awanan! Ay, apa ito serbi di amin ito? Gusto na. Ito serbi di nagpintas ko nag-inalungon. Nawan magtandibiyag di nakain na ito na ito. Ang pahinti mayat na magilamay. No di nagiti lang sagay sa kakabagyan. Ay, Diyos ko! Payan ay palubos na ito. Ama pasama. Gusto Mama. Madama pala ang tilamay, Mr. Lonely. Agamak kami amapahan, taamangan no kala at ngaguguluda itilamayan. Gapo iti kaado tinapasakitan ni Manang Queenie. Ngem maasyan kami kan Manong Paulo. Tanagsingpet a tao. Ngem ad-adda amaasyan kami ita iti pamilya anapanawan na.
Napunas matantigura mi kadakwada, gapo iti napasamak. Ket sapel ako agbalbaliw dan, tapno saan ang mabutbuteng ti tao kadakwada.